Ja, moin un hartlich willkamen to Dag 2 op de MIG-Map. So, denn gaht wi los mit nächsten Aufdrag. De eerste Dag, de weer ja ganz erfolgreich, glööv ik. Fast 80.000 verdeent. Von de 80.000 bün ik jetzt eerstmal bigahn un hebb mi eerstmal den lüttjen, dat olle Quad-Hack dor, wull ik seggen, dor köfft, den lüttjen Flitzer dor. Un en Wagen, wo ik Diesel mit fohren kann. Ik will nich mehr, dat ik irgendwo lose stah. Un op disse ganze Map gifft dat blots ene Tankstelle. Oder en Tankstee. Un de is ganz op de anner Siet von de Koorte. Hier kann ik jo mal wiesen. Ach nee, Koorte. Dor will ik hen. De is ganz hier op, dor. Dat is de eenzigste Tankstee, de ik hier op de Koorte funnen hebb. Un wiel dat en bietjen wiet is, maak ik mi jetzt op den Weg un gnutter dor hen. Dat düürt nich wohr ween, dor quer över Dings, ne? Un ik wull mi hier op den Hoff al en Tankstee henbauen, aver wiel mi den Hoff noch nich höört, geiht dat noch nich. Un de Hoff, de kostet fast 460.000 Euro, also dor mutt ik noch en bietjen. Op jeden Fall, egal, ik snapp mi hier mal den Flitzer un denn, wo is he? Ach, dor. Un denn fohr ik hen to tanken. Oh, mutt ik von baven rin. Hopentlich treckt de Kollege dat. Oh, de klingt ja al mal goot, ne? Aver ik hoop woll, dat dat geiht. De fohrt woll, na doll. Aver achtern kieken is ok nich, wa? Oh. Mal kieken, of ik hum so drop. Nee, dat is en Mist. Oh, ik harr em fast drapen. So. Oh, dat lett goot. Mist, de harr ok gröön ween müsst, ne? Ik bün ja gespannt. Hopentlich maakt de Henker dat mit. 90. Oh ja, de geiht af wie Rizinus. Ey. So, un während ik dor hen fohr, köönt ji ja den Vörspann ankieken. Bit foort. Oh. So, dor bün ik weer. So, un hier mutt irgendwo de Tanke futt ween. Dor bün ik jetzt mal gespannt. Dor is de Tankstee, de eenzigste Tankstee op de ganzen Koorte. Ik glööv et ja nich. Hopentlich krieg ik den Hänger hier vull. So, moin. Eenmal vull tanken, krieg jetzt keen Dollslag. Heff ik al op de Hänger ümschaltet? Oh nee, mutt ik villicht den Deckel open maken. Un jetzt kann ik vull tanken. Jawoll, ja. So. Open. Hier steiht dat sogor op Platt. Open. Aha. Ja, sonst is hier woll nich veel los, wa? Betahlen bruukt woll nich, geiht woll all op Reknung. Oh, wat is dat? Is hier open? Ja, hier steiht överall open, aver De sünd woll nich ganz dicht. Ja. Nee, nix för mi. Alleen al, wiel de witt sünd. Dat sühst ja foorts, wenn dor Kohschieter ankleevt. Dat is ok nich goot. Ja, düürt dat noch lange hier, dat Tanken? Hallo. Oh, is dor 'n Gurt an? Ja, bloots wenn ik hen go to kieken. Oh, woveel geiht dor denn in? Oh Mann, oh mei, oh mei, oh mei. Ik bün eenmal üm den Bau hier to lopen un de is half vull. Ah. Mein Gott. Ja, de eerste Deel heff ik nu ok ja to Enne sneden. Aver ik do mi nu noch en beten stuur mit. Aver mal sehn, villicht word dat beter. Vondaag heff ik dat etwas anners maakt. In den eersten Deel, dor heff ik vör den Vörspann ja eenfach en Utsnitt von mien Optekeneree wesen, aver of mi dat so gefallen hett, weet ik nich. Nu heff ik dat vondaag mal anners probeert. Aver dat mööt ji mal ankieken. Ji köönt ja schrieven, of jo dat gefallen hett oder nich. Ik bün dor noch nich so ganz övertüügt von, aver ik glööv, dat word wat. 80. Oh Mann, wat 90 foort. Wi köönt ja mal en ne'en Opdrag utkieken, wo wi jüst an Tanken sünd. So, ja, wat nehmt wi denn? Plögen. Ploog heff ik noch nich. Un mit de anner Plögeree maak ik nich. Hier, dat is 10.000. 18.000 Ernten, wat is dat? Wie, dor krieg ik keen Gerät to? Wat is dat denn för Musik? Kriggt man keen Geräte oder wat? Dor. Plögen mit so'n Schietploog. Düngen, dor gifft blots 4000 Euro för. Dat hier gefallt mi nich. Dor krieg ik keen Ding to. Ik mutt ja Warktüüg hebben, hier plögen. Plögen gifft 26.000 för. Na ja, denn maak ik dat. Ik plöög zwar nich geerne mit dat Ding, aver wat wull ik maken? Do ik dat. So. Plögen. För Leonie Faber. So, bün ik vull? Ja, ik bün vull. Sauber. Nich ik, sonnern dat Ding hier. Oh ja, he ritt dat ja goot. Oh, noch even den Deckel dicht maken, wa? Ja, ik tüdel denn mal weer na'n Hoff hen, snapp mi den Trecker un den Ploog un ik glööv, wi seht us. Wat maakt mien Ploog denn dor? Wat is dor denn scheef lopen? Ja, dor bün ik weer. Wie ji seht, ik bün drocke dorbi. Jetzt fraagt ji jo seker, worüm nimmt de Dödel de grote Ploog nich, sonnern mit den lütten? Ganz eenfach, ik hebb dat versöcht mit den groten Ploog. Un dor keem disse New Holland hier, wull nich von de Stee mit un de Ploog is immer na links wegdrückt. Un wiel dat gor nich funktioneert hett, ik weet nich worüm, ik nehm mal an, dat dat irgendwie an den Slag hier liggt, an de Feldradbegrenzung oder so. Hebb ik seggt, Schiete, dat köffst du di en Ploog. De Ploog, de ik sonst nutz, kostet 80.000, kunn ik mi nich leisten. Also hebb ik mi so'n hier, dissen hier, dissen Tiefenlockerer dor, Depenlockerer oder wo dat platt heet, von 6 Meter Bretter haalt. Ja, un dor bün ik jetzt hier fliedig mit dorbi. Maakt Spaaß. Ik mag dat ja geerne doon, dat dat hier so vörangeiht. Je länger dat düürt, desto beter kann ik entspannen. Fein torügge leggen in'n Bürostohl un denn fein gemütlich vör mi hen plögen. Dat kann ik 8 Stünnen an'n Dag maken, wenn Noot deit. Aver ik seh jüst, he warrt all langsamer. He hett to Anfang hett he mit 13 km/h plöögt un jetzt na 'n halven Slag, dat is noch gor nich so veel, wenn ji hier kiekt, is de al op 9 km/h rünner. Un ik glööv, ik do mi glieks noch disse Geschirrkiste kopen, dat ik ok op 'n Acker 'n beten repareren kann. Sonst bün ik hier övermörgen noch togangen un to lange sall 't ok ja nich düren. Ik maak jetzt noch 'n beten so wieder. Un wenn de denn irgendwann op 8 km/h is oder so, denn haal ik de Geschirrkiste un denn repareer ik dat Deel. Dat is man goot, dat ik mi denn dat Quad dor köfft hebb. Sonst harr ik de Geschirrkiste hier gor nich herkregen. Un mit den Trecker na'n Hoff to jagen, hebb ik ok keen Lust to. Mann, wat bün ik hier scheef kamen. Ik mutt seggen, de müss wi kriegen. Mit allem, mit Butenansicht kieken. Dat kannst vergeten, ik kann dat nich. Ik kann an'n besten in Binnenansicht fohren. Dat Eenzige, wat ik nich so goot kunn in Binnenansicht, is Ballen stapeln. Aver dat hebb ik mittlerwiel ok drup. Rundballen un Quaderballen. Aver dat seh ji irgendwann noch. Wenn ik ohne Autolut Ballen hool, denn do ik mit 'n Trecker stapeln. Aver wie geseggt, dat düürt noch 'ne Wiel. Dat schient ok foort Regen in Huus antostahn. Also ik glööv nich, dat dat vandage noch wat warrt. Ik hebb ok ja noch en ganzet Enn to plögen. Ik bün jetzt 3 Stünnen togange un ik bruuk minnestens noch mal 3 Stünnen. Aver dat sehn wi denn ja. Also, wi hören vonenanner. So, ik bün weer bi den Hoff. Aver de Grund is nich, wiel ik fertig bün, sonnern wiel Telefon klingelt. Nee, dat hett en annern Grund. Ik hebb in'n Achtergrund en poor anner Programm lopen. So, ik bün hier. Genau, wiel mien Ploog ofnutzt is. Glööv ik wenigstens. Un ik hebb vörhen seggt, ik wull mi de Geschirrkasten kopen, aver dat geiht nich, wiel ik de irgendwo ofsetten mutt, wo dat Land mi höört, un ik hebb ja nix. Doran hebb ik gor nich docht, as ik dat Spööl hier plaant hebb. Hier, 0 % Zustand, na 3,5 Stünnen. Wenn dat jetzt na een Dag weer, wull ik ja nix seggen, ne, aver na 3,5 Stünnen. Un wat kost dat Repareren jetzt? 78 Euro, na, dat geiht ja noch. Nehmt wi mal an, dor is irgendwat ofbraken. Blööd, aver is ja halt so. Kann passeren. Nu will ik aver ok noch even weten, wo wiet de Zugmaschien Schaden dorbi nahmen hett. Dat will ik ja jetzt ok noch even weten. Ik hebb noch en halven Slag to plögen. So, ik hoop, dat geiht so. Oh, so dicht bün ik noch nie bi de Arbeit ween. Ok för 3 Stünnen 485 Öcken. Gott sei Dank höört dat Ding mi nich. Na ja, ik fohr weer noch en Slag un wieder geiht't. So, hier geiht 't op Enne daal. Ik hebb 't schafft. Ik bün foort dör. Poor Quadratmeter noch, denn hebb ik. Un dat allens mit en 6-Meter-Ploog. Kann ik mal sehn. Aver ik mutt seggen, langwielig worrn is nich. Ik hebb Damenfußball sehn. Ik hebb Rosenheim-Cup keken. Is ok Vördeel, wenn man Fernseher op Trecker hett. Un genau. Un twee Videos von Opa Charlie hebb ik mi ankeken. De hett übrigens jetzt sien egen Kanaal, dor söllt ji ok mal kieken. Mööt ji mal bi YouTube söken. Kanaal von Opa Charlie. He söcht noch Abonnenten. Ik übrigens ok. Also, wenn ji dat seht, even Abo dorlaten. Ploog daal, ja. Denn kann ik Gas geven. Ja, nu in Tüschentiet is 't ok anfangen to regen. Un nu mutt ik mal kieken, wat ik foort maak. Ik weet noch nich. Eerstmal dit Ding hier ofsluten. Op jeden Fall dat, wat ik vandaag verdenen wull, schaff ik nich mehr. Ik wull ja de 100.000 vull maken mit en tweten groten Opdrag, aver dat schaff ik nich mehr. Dat funktioneert nich mehr. Oh Gott, wat hebb ik dor? Ach, na ja, egal. Hebb ik an mehreren Steden. Fohrt wi na 'n Hoff hen. Un denn kieken wi mal, wat ik noch maken kann. Ik wull ja egentlich woll irgendwie Gras meihen oder so. Of ik dor wat finn un Ballen maken, aver dat langt nich mehr. So, weer to Huus. Dat weer dat. Den Ploog noch irgendwo hensetten. Ik weet nich, wo ik den hensett. De kummt hier achtern eenfach rin. Ja, sett wi hier achtern an de Wand. Dat is ja miene. De annern Ploog hebb ik op 'n Acker stahn laten. De kann de Buur sülvst weghalen. Dat olle Ding. So, denn mööt wi mal sehn, wat wi as nächstes utfreet. So, utstiegen. 22.000 kriegen wi. Denn harrn wi dat. Ofsluten. Zack. Un dat nächste, Ernten. Ja, dat köönt wi vergeten, dat regent. Hier hebbt wi noch mal wat plögen. Ernten. Hier, Ballen. Moment. Dat geiht doch bi Regen, ne? Dor gifft et 84.000 för. Op wo? Op 70. 70 is. 84. Schient op jeden Fall wat groter to ween. 68, 71, 74, 80, 76. Ha, geiht ja ok immer so, wenn ji wat söken, ne, denn finnt man dat nich. Mutt op jeden Fall wat groter ween un wat gröner, dor. Kann ik hier quer dörfohren oder hen? Dat versöök ik mal. 70. Dor gifft nämlich, dat maak ik. Dat maak ik. Dat maak ik. De akzepteren wi. Ik glööv, dat geiht bi Regen. Wenn ji jetzt wat sehn hebbt, dat ji nich sehn sullen, ne, denn weer dat mien Schuld. Aver ik wull ja den, oh, ik wull ja den, oh. Den Dings wull ik hier annehmen, hier. 84.000. Geräte utlehnen, plus 5, jawoll, ja. Ja. Sauber. Dat funktioneert nämlich. Oha! Trecker, Maihwark, Ballen pressen. Ach, mit den Autostack. Ah. Ik doch al, ik kunn dat mit den Hänger un Frontlader maken. Na ja. So, welke Siet weer de Zapfwelle? Ik heff noch gor nich keken. Hier mutt ik, de mutt ik von dit Siet nehmen. Oh. Gewicht hebbt se ok bi henleggt. Na ja, villicht bruuk ik dat ja. Aver egentlich ja nich, ne? Eenmal. Un de steiht ok verkehrt rüm. Heff ik dat richtig sehn? Ja, de Zapfwelle is op dit Siet. Ah ja. Wenn dat so is, denn is dat so. Jo. So, denn mal op na'n Acker. Wenn ik mi nich verseh, kann ik hier achtern quer dör. Ik kann dat woll mit opteken. Ik kunn dat mal sehn, wo dat is hier. So'n beten de Koort ankieken. Ik hoop ja, dat ik dor hen finn. Wenn ik dat richtig in Erinnerung heff, kann ik, hier is so'n Sandpadd, de ik dör kann. Oh. Ik glööv, wenn ik hier hoochfohr, kumm ik dor hen. Ja, de Padd is noch dor. Aver allens leep dicht wussen hier. Hier mutt foort de Straat kamen. Jo, Straat is ok noch dor. Un denn mutt ik hier hooch. Un denn kummt irgendwann Feld 70. Hier achtern is ok tweede Werner, glööv ik. So, wenn ik mien Willen hool, mutt ik hier jetzt, oh. Jawoll, ja, un Feld 70. So, even daal op 15 km/h, dormit mi dat nich to gau geiht. Na, spackt en beten dat Maiwark, wa? Mien Lenkrad word oolt. Na. Wullt du jetzt woll? Gah an daal. Geiht doch. Un hussa! Ja. Weet ji wat? Ik maak dat en beten flotter hier. 20, ja. Jagen as so'n Halfgoren will ik ok nich. Ja, dat hollt nu 'ne Wiel an, glööv ik. Ik glööv, wi hebbt ja mal sehn, wo 't Maihen geiht, ne? Na, 't geiht wieder.